Nunca había notado lo vacía que sonaba la vecindad cuando todos dormían. El eco del viento entre los patios, el golpeteo del farol viejo contra la pared, y mis propios pasos, lentos, torpes, cansados. Como si me siguieran, como si quisieran recordarme algo que ya olvidé. Hace tiempo que las risas dejaron de resonar aquí. Ni los gritos del profesor Girafales, ni los regaños de doña Florinda, ni siquiera las travesuras del chavo. Todo parece un recuerdo repetido, una escena que ya no pertenece al presente. Yo solía creer que el mundo era cruel conmigo, que no tener trabajo, ni suerte, ni dinero, era lo peor que podía pasarle a un hombre. Pero me equivoqué. Hay cosas peores que el hambre. Peor que el frío, peor que las deudas. Es el silencio. Ese maldito silencio que se mete en los huesos, que te sopla al oído cuando te acuestas, y te hace recordar que nadie te espera, que nadie te necesita. No sé cuándo empezó todo. Quizás fue el día en que vi a Gloria por primera vez. No era la primera vez que venía a la vecindad, claro, pero esa tarde, algo cambió. El sol le caía en el cabello de una forma distinta, y su sombra se alargaba sobre el suelo, hasta tocar mis pies. Fue una tontería, lo sé. Pero ese toque de sombra, ese roce de luz. Fue como si me despertara algo dormido, algo que llevaba años enterrado. Y desde entonces, cada vez que la veía pasar, mi pecho se encogía un poco más. No hablo de amor. No, eso se acaba. Lo mío era más profundo, más pesado. Era necesidad. Necesidad de verla, de saber que seguía existiendo, que no todo lo bueno se había ido de mi vida. Pero cuando uno tiene tan poco, se aferra demasiado a lo poco que tiene. Y lo poco, a veces, se pudre. Recuerdo que aquella tarde, el señor Barriga había venido a cobrar la renta. Como siempre, yo fingí no estar. Escuchaba su voz desde dentro de mi casa, suave al principio, después con ese tono cansado, resignado. Decía que entendía mis problemas, que hablaríamos la próxima semana. Yo lo oía alejarse mientras sostenía en las manos un retrato viejo que encontré entre mis cosas. Era de mi hija. Mi pequeña. No quiero hablar de ella. Su voz aún suena en mi cabeza cuando cierro los ojos. A veces creo oírla correr por el pasillo, reírse, llamarme papá. Pero al abrir los ojos, solo está el polvo, y ese olor agrio a humedad. Aquel día, después de que todos se fueron, salí al patio. El cielo tenía un color enfermo, gris verdoso. Vi a Gloria en la puerta de su casa, peinando a su sobrina Patty. Las risas de la niña llenaban el aire. Y yo, desde mi rincón, observaba. No con deseo, sino con una tristeza que no podía explicar. Porque sabía que nada de eso era para mí. Ni la luz del sol, ni la alegría, ni la voz de alguien que te diga buenos días. Empecé a pasar más tiempo afuera, fingiendo reparar algo, o buscar una herramienta. En realidad, solo esperaba verla. Cada día. Cada vez más. Y mientras más la veía, más lejos me sentía del resto del mundo. El chavo me preguntaba si estaba enfermo. Kiko me gritaba cosas desde el otro lado del patio. Doña Clotilde me ofrecía café, o sopa, o compañía. Pero yo apenas los escuchaba. Mi cabeza estaba en otra parte. Con ella. No sé cuántas noches me quedé despierto, fumando, mirando la ventana encendida de Gloria. La luz temblaba en la pared, y yo imaginaba que era el corazón mismo de la vecindad, latiendo en su cuarto. El sonido del televisor, el murmullo de Patty antes de dormir. Eran señales de vida. Y eso era todo lo que necesitaba. Pero las señales empezaron a volverse débiles. Gloria dejó de salir con frecuencia. Patty ya no jugaba tanto afuera. Y yo, sin saber por qué, comencé a sentir algo oscuro. Una mezcla de culpa y miedo. Como si cada mirada mía les hubiera quitado un poco de paz. Como si algo, sin quererlo, se estuviera pudriendo dentro de mí. El profesor Girafales vino un día a visitar a doña Florinda. Yo lo vi desde la sombra del corredor, mientras él saludaba con flores en la mano. Todos se reían. Todos menos yo. Porque mientras ellos hablaban de cosas sencillas, yo solo podía pensar en lo que ya no tenía. La risa, la ternura, el perdón. Todo eso lo había perdido. Esa noche soñé con mi hija. Estaba de espaldas, frente a un espejo roto. Intentaba peinarse, pero su cabello caía en mechones, como si se deshiciera al tocarlo. Quise acercarme, abrazarla. Pero cuando lo hice, su rostro era el de Gloria.
Y cuando desperté, el aire en mi cuarto olía a hierro, a polvo y a lágrimas secas. No recuerdo haber llorado en muchos años. Pero esa noche, lo hice. Lloré hasta quedarme dormido. Y cuando amaneció, el patio estaba vacío otra vez. Sin niños, sin risas. Solo yo, y ese silencio, que parecía más denso que nunca. Desde entonces, algo cambió. No puedo explicarlo bien, pero es como si la vecindad misma respirara diferente. Las paredes gotean aunque no llueva. El suelo cruje bajo mis pasos como si protestara. Y cada vez que miro hacia la puerta de Gloria, siento que me observa desde el otro lado, aunque no haya nadie allí. No sé si estoy perdiendo la cabeza. No sé si todo esto es castigo por algo que hice, o por algo que pensé hacer. Solo sé que, desde que dejé de ver su sombra en la ventana, la mía se ha vuelto más larga, más oscura. Y a veces, cuando camino solo por el pasillo, juraría que se adelanta unos pasos, como si quisiera ir antes que yo. Dicen que la soledad no mata. Mienten. Solo que no lo hace rápido. He empezado a olvidar los días. Antes los contaba por las visitas del señor Barriga, o por las travesuras del chavo. Ahora todo es igual. Mañana, tarde o noche. Da lo mismo. El cielo tiene siempre el mismo color de polvo, y el viento huele a ropa vieja, a humedad, a recuerdos podridos. No sé cuánto tiempo ha pasado desde que vi a Gloria por última vez. A veces creo escuchar su voz al otro lado del patio, hablándole a Patty, pero cuando asomo la cabeza, no hay nadie. Ni siquiera la niña. Las puertas permanecen cerradas, las ventanas tapadas con cortinas. Y el silencio vuelve, ese silencio que ya siento como una presencia viva, vigilándome, respirando detrás de mí. Hace unos días, doña Clotilde tocó mi puerta. No abrí. Escuché su voz temblorosa llamándome, diciendo que había sopa caliente, que hacía frío afuera. Pero no podía moverme. No quería verla. Me sentía sucio, lleno de pensamientos que no entendía. Ella insistió, pero al final se fue. Y cuando supe que ya no estaba, me sentí más solo que nunca. No como desde hace 3 días. El agua del grifo tiene sabor metálico. Y en las noches, los pasos del pasillo no me dejan dormir. Podría jurar que son los pasos de Patty, ligeros, con ese ritmo irregular de los niños. Pero no hay risas. Solo el sonido seco de los pies descalzos sobre el cemento. Trato de distraerme. Barro, limpio, arreglo cosas que no necesitan arreglo. Pero la casa se siente cada vez más pequeña, como si las paredes se cerraran poco a poco. Y entre los muebles, los rincones parecen tener ojos. A veces creo que veo su reflejo, el de Gloria, en el vidrio roto del marco donde estaba la foto de mi hija. El mismo rostro. Pero con una mirada que no reconozco. Una mirada triste. Una mirada que me acusa. Intento recordar cómo llegué a este punto. No hubo un instante exacto, ni un error particular. Solo un goteo lento, constante, como el agua que cae del techo y termina por pudrir la madera. Creo que empecé a perderme cuando dejé de hablar con la gente. Cuando las risas me parecieron ofensivas. Cuando la vida de los demás me pareció una burla. Hace un tiempo vi al profesor Girafales llegar con su ramo de flores, como siempre. Doña Florinda salió con una sonrisa. Ambos se miraban con esa complicidad dulce que me daba rabia. No por envidia. Sino por lo que me recordaba. Por lo que ya no podía tener. Me quedé observándolos desde mi ventana. Él le ofreció el brazo, ella lo aceptó, y juntos se alejaron calle arriba. Entonces me descubrí repitiendo en voz baja una frase que no recordaba haber pensado nunca. Ellos también desaparecerán. Desde ese día, la vecindad empezó a vaciarse. Ñoño ya no vino más con su padre. El chavo dejó de dormir en su barril. Dicen que se fue con un pariente. Y Kiko, el niño chillón, se mudó con su madre a otro barrio. De pronto, ya no quedaba casi nadie. Solo yo. Y doña Clotilde, que aún rondaba por el patio, con su escoba, hablando sola. La escuchaba murmurar nombres, y reírse bajito, como si hablara con alguien invisible. A veces me preguntaba si ella y yo no éramos ya la misma persona, reflejos deformes del mismo abandono. El tiempo dejó de moverse. Las hojas no caen, los relojes no suenan, y el sol no calienta. Una tarde, o quizás fue una noche, vi la puerta de Gloria entreabierta. Solo un poco. Apenas una grieta.
El aire del interior parecía más frío, y algo, no sé qué, me empujó hacia allí. Di 2 pasos, pero el suelo crujió con un sonido tan agudo que retrocedí. No me atreví a seguir. No por miedo a ella, sino por miedo a lo que pudiera haber dentro. Regresé a mi casa y encendí un cigarro. El humo subía en espirales lentas, dibujando figuras contra la pared. Por un instante, juraría que formaban su silueta. Gloria, de pie, mirándome. Sin hablar. Solo mirándome. Parpadeé, y el humo se disipó. Pero la figura seguía allí. Pintada en la pared, como una sombra más oscura que el resto. Al principio pensé que era un juego de luces, una ilusión del cansancio. Pero al día siguiente, seguía allí. Y cada día, parecía más nítida. Como si la pared absorbiera mi culpa, mis pensamientos, mis recuerdos. Como si quisiera devolverme todo lo que había imaginado, pero distorsionado, torcido. Ya no sé cuánto duermo. Los días se deshacen unos sobre otros. La comida que tenía se echó a perder, pero el hambre ya no duele. El cuerpo se me ha vuelto liviano, casi transparente. Lo único que pesa es la cabeza, y las voces. Porque ahora hay voces. Susurros suaves, como si me hablaran desde detrás del muro. A veces es la voz de mi hija. A veces la de Gloria. Y otras, la mía, repitiendo cosas que no quiero recordar. Una noche, la sombra se movió. No mucho, solo un poco. Un leve cambio de posición, como si hubiera girado el rostro. Y desde entonces, cada vez que me despierto, la encuentro más cerca de la puerta. No sé si soy yo quien se mueve dormido, o si es la sombra la que avanza. Pero sé que pronto llegará hasta mí. No me asusta. Lo que me asusta es pensar que, cuando finalmente lo haga, tal vez no quede nadie para notar la diferencia. Nadie sabrá si me fui, o si sigo aquí. Si me quedé hablando con las sombras. O si me convertí en una de ellas. Esta vecindad fue mi casa, mi refugio, mi cárcel. La vi llena de vida, de gritos, de risas, de broncas, de sueños pequeños. Y ahora solo quedan los ecos. Y yo, encerrado con ellos. A veces me pregunto si alguna vez existieron de verdad. El chavo, Kiko, doña Florinda, Gloria, mi hija. O si todos fueron invenciones mías, recuerdos mezclados de una vida que ya no recuerdo haber vivido. El retrato, la sombra, el silencio. Todo parece parte del mismo sueño largo y sin fin. Si esto es castigo, lo acepto. Porque merezco cada segundo de este vacío. Por lo que pensé, por lo que deseé, por lo que dejé morir. La mente puede ser más cruel que cualquier demonio. Y yo soy prueba de eso. Esta noche el aire está distinto. La puerta de mi casa está entreabierta, como la de Gloria aquella vez. Y desde el pasillo, la sombra me espera. Puedo sentir su mirada. Y por primera vez en mucho tiempo, no tengo fuerzas para resistir. No sé cuándo fue la última vez que vi el sol. La luz ya no entra igual. El cielo parece una tela vieja, sucia, como si estuviera cubierto por el polvo del tiempo. La vecindad entera huele a encierro. A un pasado que no quiere irse. He dejado de salir de casa. A veces escucho golpes, pasos, voces que pronuncian mi nombre con calma, como si quisieran despertarme. Pero cuando abro la puerta, solo hay viento. El viento y esa soledad que parece tener forma. Doña Clotilde dejó de venir hace semanas. Recuerdo haberla visto una última vez, parada en medio del patio, hablando con alguien que no estaba allí. Sus labios se movían despacio, como si contara un secreto. Después entró a su casa y no volvió a salir. A veces, por la noche, creo ver la luz de una vela moverse tras su ventana. Pero podría ser cualquier cosa. Podría ser mi propio reflejo. La pared del fondo de mi casa empezó a agrietarse. Una línea delgada al principio, apenas una sombra. Con los días, la grieta creció, torciéndose como una raíz, abriéndose paso entre el yeso y la pintura. Al principio traté de repararla, pero cada vez que la cubría con yeso, volvía a aparecer. Y entonces noté algo. La grieta formaba una silueta. Una figura de mujer, inclinada, delgada, con los brazos extendidos hacia mí. Podría jurar que no la dibujé yo. No lo recuerdo, al menos. Pero cada día parece más definida. A veces me parece que sonríe. Y en esa sonrisa hay algo. Triste. Como si me comprendiera. Duermo poco. Y cuando lo hago, sueño con la vecindad. Pero ya no es la misma.
Las paredes están húmedas, el suelo cubierto de hojas muertas. Las puertas de los vecinos cuelgan torcidas. Y las risas de los niños suenan lejanas, apagadas, como si vinieran desde debajo de la tierra. Camino entre los pasillos y veo sombras sentadas en los escalones. Sombras que se parecen a todos los que conocí. Y todas me miran igual. Con lástima. Una noche desperté con un sonido. Era un golpeteo suave, constante. Venía del muro. Me levanté, tomé una linterna, y enfoqué la grieta. El yeso se movía. Como si algo respirara detrás de la pared. Di un paso atrás. El corazón me latía tan fuerte que sentía que se me iba a salir del pecho. Me quedé quieto, observando. Y entonces el yeso se desprendió un poco. Solo un trozo. Pero el polvo que cayó dibujó en el suelo una palabra que juraría no haber escrito nunca. Vuelve. Desde esa noche no he vuelto a dormir. Cada vez que cierro los ojos, escucho el golpeteo. Suave, rítmico, constante. A veces suena como un llamado. Otras, como si la pared respirara al mismo ritmo que yo. He dejado de comer. El agua ya no baja. El grifo gotea, lento, metálico. Y el eco del goteo me acompaña como una canción enferma. 1, 2, 3. Pausa. 1, 2, 3. Pausa. Como si alguien contara mis latidos. Hoy salí al patio. No sé por qué. Tal vez buscaba aire, aunque el aire aquí huele a óxido y polvo. Las puertas están todas cerradas. La de Gloria, también. Pero en el suelo, justo frente a su puerta, encontré algo. Una cinta de cabello, vieja, descolorida. La levanté sin pensar. Olía a humedad. Pero por un momento, sentí algo cálido. Un recuerdo, quizás. Su risa, o la voz de Patty jugando en el patio. Lo apreté con fuerza, hasta que mis manos temblaron. Al volver a mi cuarto, la grieta estaba más grande. Y lo juro. Dentro del muro se veía algo oscuro. Como un vacío, o un hueco que respiraba. No tuve valor para acercarme. Solo me senté frente a ella. Y hablé. No sé cuánto tiempo. Horas, tal vez. Dije todo lo que no dije nunca. Todo lo que me guardé por miedo, por vergüenza, por cansancio. Le hablé a la pared como si fuera ella. Como si detrás estuviera Gloria. O mi hija. O alguien que todavía pudiera escucharme. Cuando terminé, la grieta dejó de moverse. El silencio volvió. Y me quedé allí, mirando el muro hasta que amaneció. O eso creí. Porque ya no sé si amanece o anochece. El tiempo no entra aquí. Todo está detenido, suspendido. Esta mañana escuché un golpe fuerte. El yeso cayó al suelo. Ahora el agujero es grande, tanto que puedo meter la mano. Dentro solo hay oscuridad. Y un olor extraño, mezcla de humedad y algo más. Como madera vieja. Pasé los dedos por el borde. Frío. Casi helado. Y en el fondo, algo áspero. No sé qué es. Pero sentí un tirón, suave, como si algo me sujetara desde adentro. Grité. Me solté de inmediato. Y el agujero pareció cerrarse un poco. No me atrevo a tocarlo otra vez. Pero sé que no se irá. Siento que me espera. Que cada día que pasa se hace más grande. Y que pronto no habrá muro. Solo la grieta. Solo ese vacío que parece tener mi nombre. Anoche, mientras fumaba el último cigarro que me quedaba, creí escuchar la voz de mi hija por última vez. Me decía algo que no entendí del todo. Solo una palabra que se repite desde entonces en mi cabeza. Perdónate. Pero ya no sé cómo se hace eso. No sé cómo se perdona a alguien que ha dejado morir todo lo que amaba. Ni cómo se vuelve a vivir cuando ya no hay nadie esperando. La vecindad está muda. Las paredes respiran. Y la grieta crece. Creo que mañana entrará la luz por allí. O tal vez no sea luz. Tal vez sea solo el final. No recuerdo cuándo fue la última vez que hablé con alguien. Ni siquiera con mi propia voz. Hace tanto que el aire pesa distinto aquí dentro. El polvo cubre todo. Los muebles, las fotos, los recuerdos. Hasta las lágrimas parecen caer lentas, como si también se cansaran de mí. El agujero en el muro ya no es solo una grieta. Es una herida. Una boca abierta que respira, que me llama con un sonido tan leve que apenas es un murmullo. He tratado de ignorarla, pero no puedo. Cada noche su voz se vuelve más clara, más humana. Ya no es solo el golpeteo. Ahora es un susurro.
A veces creo que me dice mi nombre. Otras, solo repite lo que pienso, con un eco que suena como burla. La vecindad está muerta. No hay nadie. Ni siquiera los pájaros se acercan. El viento dejó de pasar por el pasillo. Todo se detuvo. Solo yo quedo, hablando con el muro, respirando el polvo de mi propia casa. Hace unos días, si es que todavía existen los días, encontré la puerta del patio abierta. El candado estaba roto, colgando, oxidado. El aire de afuera olía distinto. A lluvia, a vida. Por un momento pensé en salir, en caminar sin rumbo, dejar atrás todo. Pero algo me detuvo. Volteé hacia mi cuarto, hacia la grieta. Y sentí que no podía irme sin entender. Sin saber qué había detrás de ese muro que me había robado el sueño. Volví adentro. El agujero era más grande. Y dentro había oscuridad. Una oscuridad tan profunda que parecía absorber la luz. Me senté frente a ella, como quien espera una respuesta. Y hablé. Por horas. Le hablé de mi hija. De las veces que quise ser mejor padre. De los días en que todo me salía mal y aún así intentaba sonreír. Le hablé de Gloria. De cómo su presencia fue lo único que me recordó que todavía podía sentir algo, aunque fuera tristeza. Y de cómo esa tristeza se volvió un peso, una culpa que no supe soltar. Mientras hablaba, el aire se volvió más denso. La habitación parecía más pequeña, más fría. Y entonces lo entendí. La grieta no estaba en el muro. Estaba en mí. Era la forma que había tomado todo lo que nunca dije, todo lo que callé, todo lo que dejé pudrirse por miedo o vergüenza. El muro no respiraba. Era mi propio pecho el que crujía con cada palabra. Tomé el marco roto con la foto de mi hija. El vidrio estaba cubierto de polvo. Pasé el pulgar sobre su rostro. Ya casi no se veía. Solo un contorno, una sonrisa que apenas recordaba. Me dolió. Me dolió como si algo dentro de mí se quebrara al mismo tiempo que el marco cayó al suelo y se partió en dos. Me quedé allí, escuchando. El silencio, por primera vez, me pareció amable. Ya no había susurros. Ni pasos. Ni viento. Solo el eco de mi respiración, y ese hueco en el muro, esperándome. No sé si lo que hice después fue un acto de locura o de descanso. Solo sé que me acerqué. Apoyé la frente contra el borde del agujero. Y el frío me recorrió todo el cuerpo. Por un instante creí oír algo al otro lado. Una voz, muy débil, diciendo lo que nunca me atreví a escuchar. Ya basta. Entonces respiré hondo. El aire entró pesado, áspero. Y al exhalar, sentí que algo de mí se quedaba dentro de esa pared. Como si parte de mi aliento, de mi alma, quedara atrapado allí. Me senté en el suelo. Encendí el último cigarro. El humo subió despacio, dibujando formas sobre la grieta. Por un segundo, vi la sombra de mi hija tomada de la mano con otra figura, alta, delgada, que podría haber sido Gloria. Ambas sonreían. Y luego el humo se disipó. Ya no tengo hambre. Ni frío. Ni miedo. Solo cansancio. El cuerpo me pesa menos cada hora, como si se disolviera junto con el aire viciado del cuarto. Creo que pronto la pared me tragará del todo. Y no me importa. Porque al final, tal vez eso es lo que siempre quise. Desaparecer sin hacer ruido. Sin molestar a nadie. Dejar de ser un estorbo en un mundo que siguió girando sin mí. No quiero ser recordado. Solo quiero que el silencio vuelva a tener sentido. Que esta vecindad descanse. Que las voces que inventé para no volverme loco encuentren su lugar en algún rincón del olvido. La grieta ya no está. O tal vez soy yo el que ya no está aquí para verla. El muro es uno solo ahora, liso, quieto. La habitación está limpia, vacía. El cigarro se consumió hasta el filtro. Creo que voy a dormir. Solo un rato. Si alguien pasa por aquí algún día y entra, tal vez solo encuentre polvo y una sombra pintada en la pared. Una figura sentada, mirando hacia un punto que ya no existe. Y tal vez, si el viento sopla, se escuche apenas un murmullo. Un suspiro viejo, sin fuerza, que dice: no dejes que el silencio te hable. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te salga.